Faatalofa atu i tala mai Ausetalia la Radio Samoa. Ua matuai maualuga le aofai o tagata e talosaga mo ni fesoasoani o taumafa i le agai atu i le Kerisimasi i lenei tausaga e pei ona faailoa e nisi o auaunaga e masani ona latou ofoina fesoasoani faapea i totonu o Ausetalia. Ua faailoa mai e le Food Bank Australia, o latou le kamupani aupito tele e saunia taumafa i Ausetalia, ua siitia mai le 15% i le 200% le toatele o tagata talosaga mo ni fesoasoani tau taumafa i totonu o le atunuu. Sa faatalanoa e le 9 News le Ofisa Sili o le Kamupani o Brianna Casey ma ia taua ai o le tele lava o nei talosaga e mai tagata o lo o faigaluega. Taua e Casey e faatoa vaai lea i se aofaiga tele faapea i Kerisimasi, ma i Vitoria lava ia o lo o fafagaina le Food Bank le 57,000 o tagata i le aso, ma o se maualuga uiga ese, ae le o fua tasi i se setete. Ua iloa foi i le lipoti lea o le toatele o i latou o lo o taumafai malosi e maua ni meaai o tagata talavou o lo o faigaluega ma e feoloolo agai i le maualuga la latou tupe maua. E toatolu tagata ua molia o lo o fia talanoa pea leoleo i nisi tagata o lo o maua lelei ata i le CCTV i le maea o se faalavelave ua maliu ai se alii mai se vevesi na tupu i se paka i Sini i le amataga o le tausaga. O Kazan Long e 24 tausaga na maua atu i le Leonards Reserve i Roseland, o lo o i ai manuaga e foliga mai i se aupenga ma ai i le aso 23 o Fepuari o le tausaga nei. Na togafitia e paramedics peitai na maliu ai lava i lea nofoaga. O le aso la ua faamatuu ai e leoleo ata o se kulupu o alii na vaai ai le faaitu lea i le taimi o le faalavelave, e manatu leoleo e mafai ona fesoasoani ane i le latou suesuega. O lo o sailia foi e leoleo le ave taavale o se taavale lanu paepae Toyota Corolla na vaai ai i le nofoaga lava lea i le taimi na tupu ai le vevesi. O i latou ua molia e toatolu, o le isi alii e 21 tausaga, 20 tausaga o le isi ma le isi e 22 tausaga. O lo o i luma nei o le faamasinoga lenei mataupu. E silia ma le miliona le aofai o tagata Ausetalia e aafia i le ADHD, ma fai mai se suesuega sa faia, e matuai manaomia lava ni suiga e faia i fesoasoani ai i lo latou soifua. O le suesuega sa faia ua i ai ni fautuaga e 15 ua talosagaina ai le suia o togafitiga ia faaleleia ai soifuaga o i latou e aafia i le ADHD po o le Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Fai mai o nisi o faaletonu o feagai ma i latou ia o lo o aafia o le tulaga tau tupe i lona totogiina o togafitiga, ma e eseese foi le tau ma taugata. O lo o i ai foi nisi vaega e le o malamalama ai e agavaa o le tagata e aafia i le ADHD i lalo o le NDIS. O auga e aofia ai le faigata ona ua'i ane pe faalogo foi, fai faafuasei ni gaoioiga, ia ma e mafai foi ona aafia ai ma nai fanau. E 12 tausaga i le falepuipui le faasalaga o le talavou o Tyrell Edwards mai le faalavelave na lavea ai le taavale sa ia aveina ma maliliu ai talavou e toalima i Buxton. Ua 20 nei tausaga o Tyrell ae ua lauina mai lona iuga i le faamasinoga i le aso 12 tausaga i le falepuipui. Faalavelave na tupu i le tausaga talu ai ua faailoa faatoa palola Tyrell i le maea o le 7 tausaga. Sa ioeina uma ona moliaga e 5 o le avetaavale matautia ua mafua ai le maliu, a o le faalavelave na tupu ia Setema 2022. O i latou na maumau soifua e toatolu teine talavou ma tama e toalua, o i latou uma e mai le 14 agai i le 16 tausaga le matutua. Ma le tala mulimuli, fai mai e faaono lelei ona siaki ma toe siaki e se tasi tamā lana pepa o le loto i le vaiaso nei, faatoa talitonu o ia ua manumalo. O lea tagata mai Goulburn i New South Wales ua malo i le 1 le miliona o le loto i le vaiaso nei, na ia taua pe afa sene le taimi o fai ana siaki i lana pepa ma faamautinoa ai ua malo. E sau mai le faaitu o Southern Tablelands, ma ia taua e ese le matagofie o lea lagona ma ua saoloto. Tele tausaga na taalo ai le loto e le i ai lava se malo ma o ana numera lava ia ua 10 tausaga o tuli pea. Lea faatoa oo mai ia te ia le faasoa ma ua talafeagai tonu ma le oo mai o le Kerisimasi o lenei tausaga. E tala ia le Radio Samoa mai Australia, tatou feiloai foi i le vaiaso fou. Faasoifua ia.